Parlamentu Nasionál kestiona servisu tékniku EDTL liga ho eletrisidade ne'ebé kontinua mate-lakan durante loron rua tutuir malu, no to'o agora seidauk normaliza. Deputadu husi bankada Fretilin, Dário Madeira, liuhusi plenária tersa-feira ne'e dehan, eletrisidade iha kapitál Dili mate durante loron rua ona, tanba kauza husi natureza. Nia parte husu ba ministériu relevante, liuliu parte EDTL EP, oinsá mak bele rezolve lalais problema ida-ne'e. Ohin ne'e, Dili ne'e mate. Jadi Dili. Ahi eletrisidade ne'e kuaze lalakan hotu. Parese katak ida ba. Vamos ter que ser solidários. Ida hotu-hotu ne'e moris ho eletrisidade, enerjia eletrisidade ne'e. Bee, tei, buat hotu-hotu. Terus mate, ne'ebé. Ne'e ha'u husu de'it ida-ne'e para bele rezolve lalais. Mas ninia impaktu ne'e tanba problema ida ne'ebé horisehik deputadu kestiona ne'e. Ai-hun boboot sira ai-laran ne'e mak bolu rabat, eletrisidade kuaze mate, mate totál. Karena ne'e governu presiza atensaun ne'e. Enkuantu área hirak ne'ebé afeta ba eletrisidade mate, mak hanesan Comoro, Pantai Kelapa, Bebonuk, Palpasu to'o Tasitolu, hahú husi segunda-feira to'o tersa-feira semana ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.